zot tou, Yassine isi, e zordi mo amenn zot fer enn ti letour Rivière des Anguilles. Kouma zot trouve soley la? Pe tape for. Bel sans, isi pa fer so pandan pou li fer. That just makes no fucking sense. I mean, it's just bullshit. Bliye like, share ek subscribe. Bon, aster mo amenn zot dan laplas, mo amenn zot Gris-Gris. Let's go! It was at this moment that he knew. He fucked up. Vwala bann zenes, mo espere zot inn kontan mo ti vlog ki mo'nn fer. E mo S5 ti anvi al naze, alor mo'nn les li al naze. E la, li pa pe alime. Alor, pa bliye like sa video la. Met enn comment ki zot panse lor vlog la e pa bliye subscribe. Mo portab inn kase. Mo portab inn kase. Seki gagn sa, mo kapav avoy portab kado mwa. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision